Oh, lalaki oh. Tag 3 kilo isa. Oh. Oh. Ah. Bawat isa nito 3 kilo. Yan yun. Lalaki. Higit umulang to. Oh. Higit umulang. Oh. Lalaking tilapia oh. Oh. Tilapia ba yan o hindi? Lalaki eh. So ako eh, kinakabahan sa mga tilapia to. Napakalalaki na. Oh. Ah. Hmm? Oh. Wow.